Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi kuma silikalĩnĩ ya President evo William Ruto mevo ayumbe nũndũ wa kũvũa mabishop ma kanisa wa Catholic ĩtina wa mabishop aa ungu wa mwavulĩ woo wa KCCB kũweta silikalĩ ya Kenya Kwanza yusũĩte ũvũngũ na maũndũ angĩ mavuku. Aineenea kanisanĩ wa PCEA Karapon kĩsionĩ kya Kajiado North kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 100 ya kanisa ũũ, Gachagua nĩwenda atongoi onthe manenge kanisa ndaĩa ikathĩĩa President Ruto kwa kũweta kana nĩwĩwie kĩĩo kya atongoi aa ma makanisa na nũkũkwaĩlya maũndũ. Caleb Kyalo ena maũvoo mbeange. Kavinda kavũthũ ĩtina wa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũkuthũa mwanyanĩ ũsu na mwanya wake kwoswa nĩ Kindiki, yu ndongoi ĩno kuma kĩĩmanĩ nĩyayumĩlya na kũkany'a mwangalĩ wa Ruto ĩũlũ wa kũtũngĩthya ũneeni wa ndongoi sya kanisa wa Catholic ila inatũlile mũtĩ silikalĩ wa Ruto kwa kwĩthĩwa ndũkengaa Kenya. Voice of the church is the voice of God. When our spiritual fathers speak, they don't just speak in vain. I don't think over 30 bishops can meet and do a statement from nowhere. Kama kuna viongozi wanafanya public participation every day, ni viongozi ya kidini, kwa sababu wako na waumini every day, every weekend. And if there are people who know what the ground is saying, is our church leaders. Kwa hivyo, tukisikia viongozi wetu wamesema kitu, tuwasikize na tuwaheshimu. Ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe kũya Kajiado, Gachagua ũneeninĩ wake awelekesya kũla kwĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya katĩ Gladys Boss Shollei, ũla ĩtina wa mabishop ma Catholic kumya ũneeni kana statement ya ũkosoa silikalĩ, ũnamatũngĩthisye na kũweta kana manaĩle kũneena na silikalĩ ĩmwe kwa ĩmwe ĩndĩ ti kũmaanĩka. Gachagua nĩwamũelesya mũwandu ũũ kana kanisa waĩ vo matevo na ũneeni wake nĩ mwambĩlĩlyo wa ũvalũko wa silikalĩ woo, nĩkwĩthĩwa nĩ wonany'o wa kana silikalĩ wa Ruto nũũkosa ndaĩa kwĩ kanisa. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Those are anointed men and women of God, and we must respect them. I saw the Deputy Speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Na hiyo majivuno muko nayo na hiyo maringo ndio ilikuweko 1990 wakati ya Moi, ya kutukana maaskofu na kuwaongelesha vile mnataka. And we all know what were the consequences of being abusive to spiritual leaders. Gachagua nĩwetĩkĩlana na ĩtambya ya mũsumbĩ ya kũweta kana nũkwĩkony'a na kwĩthukĩĩsya kanisa na kwenda silikalĩ wake wĩtĩkĩle kũkosowa. Ũu wĩũka ĩtina wa nzama ya mabishop vaa Kenya kũkosoa silikalĩ wa Ruto saa nzũũ kyumwanĩ kĩvĩtũku na kũelesya kana Akenya maikũmĩĩkĩĩa silikalĩ ĩno na ĩla ĩnalikile ũtongoinĩ myaka 2 mĩvĩtũku. And I'm happy that yesterday our President, Dr. William Ruto, acknowledged that the Catholic bishops had raised some issues and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go. Let's be humble. Let's allow our spiritual fathers to chastise us in love, to correct us where we are wrong. Let us dialogue with them. Let us accord respect to our church leaders. Nilikuwa nasikia ati machief na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya sermon. Nyinyi machief na polisi, endeni kwa kazi yenu. Msitumiwe vibaya, hiyo hapana kazi yenu. Kama mnataka kuja kwa sermon, mkuje mhubiriwe, muokoke, muingie kanisani. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.